Tiles kepon bom a Truck Silveta a tovar kekek ang den cheparlepphak. Comment tu arni tong munit atum kachingkoi puni thang chiputek the. Son CP ni phai kre CR ni Rajasthan pen gewang bom a truck RJ 11GC 1724 tiles kewan bom agari Bukulia police station ke pardo Silveta a tovar kekek along kopai kelang noajok cheparlepphak. Gari kete wara bang pen ke pachini pona tengke bangso hormu imphal an se ponjipu bonta dambo mahu towar ke kekalong aprang gari so aphan kerai ajok brek khangun idet amat cheparlep ponphak non amat Bukulia police station atumsi bangso kachingkoi atrak aphan chepari deng ponlo phuluni pensiwa be report TK News.